My youth, just come. Mi, doctor, lawyer, scientist and teacher, and mi can't even read neither. How yuh seh yuh name? Yeah, Jebble. Okay. Yuh nuh tell mi seh yuh did get di urge to open a church at one point? Yeah. Why yuh did have dat urge, or why yuh did have dat thought to really open a church? Even now, yuh know, even now, di thought still alive, yuh know. To open a church? Yeah. But when di whole ting work out, mi just nuh get to it. So why yuh want to open, why would yuh want to open a church though? I truly believe in God. In spite of all weh a person woulda waan seh, I truly believe in God. I don't know in God. Mi nuh know God. Mi nuh know Jesus. Cause mi cyaan know weh mi nuh see. Di Bible tell mi, mi nuh know if it tell yuh. Him seh, "Believe on di Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Him never tell yuh seh fi know. Cause even when a man write it up, dem him done know seh it woulda difficult fi seh yuh know God. And it difficult fi seh, inna dis, fi mi age yah now, dispensation yah so now, it woulda hard fi mi seh mi know Jesus, because I really don't believe I could know what I never see. Dat nuh possible. Mi can believe weh mi never see. I believe. So di Bible direct mi and seh to mi seh, "Believe." So I truly believe seh if I should open a church, and it nuh new, mi do it inna nuh new way. A di old original way mi da open it. And what is the old original way? Without money, di Bible said, and without price. Break down without money and without price. Di Bible said, "Come, buy wine without money and without price." Now, di Bible also talk about yuh pay money and so it's there. And mi nuh big reader, but mi know seh it did deh. Now, where di money and di Bible is concerned, dem tek it to a different level. These days, it's like if yuh nuh have no money, dem call it Christian. Mi nuh call it no Christian, mi call it child of God who truly believe and walk in di admonition of God himself. Mi tell some people seh, mi try many times to be like God in one way. Mi can heal di sick, mi can raise di dead. Mi nuh try change my word. When mi seh mi mean dat. So, good. If yuh open dat church, who would be di pastor for di church? Mi. Yuh wouldn't hire nobody else to be di pastor? Yes, man. Mi da train dem. But yuh would be di head pastor? Yes. But and there will, everybody win. Inna my portfolio, everybody win. Mi da train dem. Mi da get teachers come in deh fi train dem. Mi tell dem weh mi know and train dem. When mi turn yuh out, yuh know, bredda, yuh cyaan miss. So, if yuh should open dat church weh yuh feel di urge to open now, yuh da change certain things about how yuh live? It woulda haffi change, because a pure love it woulda be. Yuh da stop smoke? Listen to mi. God never tell mi seh one cigarette hurt him. He never tell mi seh one beer weh mi drink hurt him. It might hurt mi, but God never seh it hurt him. My friend, God love yuh in any situation yuh waan fi be. Okay, good. It left to how yuh feel about yuh fellow men around yuh and weh yuh a try fi earn in dis world. It wind down to dat. So what would be the fundamental basic doctrine of your church? The fundamental doctrine of my church would be love and save soul for the kingdom of God Almighty, man. That's how mi da do it, bredda. Yuh nuh haffi carry money come a mi place. If wi hungry, wi cook one big pot and wi everybody eat and drink. And wi nuh fi have no, mi nuh more da stay so. Bad mind, dem seh nip bad mind in di bud. Mi nuh nip bad mind in no bud. Mi dig out di root. Kill it. Because if yuh nip inna di bud, it can grow back. It nuh grow back, man, it grow bigger. When yuh rip out di root, it cyaan grow back. Tear out di root. And mi one did a start dat church, yuh know, mi alone, yuh know. Mi alone. So how would you convince people to be a part of it? Because yuh have to have something to really win dem, yuh know. Hold on, no, man. Yuh cyaan just Hold on, no. Speak the truth from your heart. Speak the truth deep down, from deep down inside you. John the Baptist. Bible never tell wi seh John the Baptist ain't go inna no church, yuh know. Bible never tell wi seh John the Baptist ain't, Bible tell wi seh him down inna di desert. Tek animal skin. Him never have no preservative fi preserve di animal skin. So some a di time, if yuh nuh mind sharp, it look sun when sunny, fi get off some a di rawness off a di old animal deh. Maybe it swell pon him. But a it him tek and clothe himself from di wind and di snow and di sand fi di desert. A down deh God go to him, yuh know. A down deh God go to him. And John the Baptist doctrine a worldwide. So, mi ask yuh, yuh nuh feel seh dat is where most of di confusion come in, where Christianity and church is concerned, where a person feel di urge dat dem need to go and start a church, and a next person feel di urge to go and start a church, with basically dem talking about di same God, but their doctrine is a little bit different. And dis man is saying, "I am di right thing," and dat man is saying, "I am di right thing," and if yuh don't become a part of my thing, yuh wrong. Hold on now. That's weh mi a tell yuh seh it whole thing wrong. It's not your thing. It's di Almighty thing. Then why there's so much different, Money foundation. And di money part a it mek all di contention. Di money. Some people nah go a church because dem nuh waan give up dem money. Some people go a church because dem waan fi tek di money. Oh. And then di money. So would you allow people to pay tithes? Would you pressure dem for tithes and offering? I wouldn't call him name. I wouldn't call him name. Inna South Florida, yes, sir. Yes, sir. Go a one certain church, and di pastor man a talk how him want money fi dis and him want money fi dat. Mi seh, "Yuh want some money, man?" Him seh, "Bredda Steve, a man like yuh, wi a do yuh land service, and yuh shoulda pay yuh good tithes, yuh know." Mi seh, "Yuh want some money? Yuh really want some money?" Him seh, "Yes." Mi seh, "Alright. Sunday coming, when yuh pick up yuh tithes and offering, di people dem give dem tithes and offering in envelope, right? Call dem up and give it back to dem." Him couldn't carry money di another Sunday. Him did do it? Of course him do it. And the other Sunday And him so fucking nasty dat him out a tell people how di blessing of God come down on him, and him give back, give back to dis suffering people, and everything come back. And yuh woulda never seh how him get di knowledge. Give it back to dem, man. My church, yuh wouldn't haffi pay no tithes and offering to mi. Use it and buy clothes. Come, let us sing the wondrous love of Jesus. And the day of Pentecost, when the day of Pentecost was fully come, they were all on one accord in one place. When mi seh likkle while, yuh know, yuh nuh goat inna cook. Nor no prayer breakfast inna mek. If people dem stay di whole night and a tarry. I going tell yuh something. I deh a jail in Jamaica one time. And di fifth, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, di fifth day in jail, mi seh mi waan come out a yah so. Mi waan come out. And a Paul and Silas mi think about. When dem lock dem up inna jail, and dem sing dem way out a jail, and when God see Dem need. Oh, jail door fly open by a morning. Ask anybody inna Chapelton. Mi a call which part mi deh a jail, Chapelton police station inna jail. And di night, di Friday night, mi just tell di jailer man dem seh, "Listen to mi, man. Dat time mi a wicked man, yuh know, sir. Mi nuh mean seh wicked, mi wicked inna some way." Mi seh, "Every one a unu haffi sing tonight, yuh know. Di clock tower out deh a strike. Every half hour wi sing, every half hour wi rest." And by Saturday morning to blouse and skirt. Outta jail. And mi bredda come from Ochi wid him half broke foot. And come talk to di police dem and show dem seh, right, right. Saturday morning, Stephen Roden outta jail. Dat di policeman dem back inna dem days deh. Yuh couldn't sign bail bond pon Saturday morning or Sunday morning. Policeman seh, "Rathead, wi cyaan gi him man no bail no Saturday morning." Mister Dobson. So, would your church be a church where yuh go by di theme, "Come just as you are"? Exactly. Exactly. So, yuh have a lot of church, if yuh is a Rasta, yuh have yuh dreadlocks. Come no, man. Yuh go in deh, yuh have to cut it after a while. No, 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 no. Just nuh come wid no other way nastiness. Like some a di nastiness weh mi hear a run now. Wid no bad mind. Come yah wid, come inna mi place wid yuh Obeahism. Would women allowed to wear pants in your church? Yes! Top man from people pon under dem. Some a di man deh too fucking nasty. What about women with jewelry and makeup? Oh. Di people dem weh Jesus him, God him lead out from Israel. A dem jewelry weh dem him have on. God tell Moses fi lead dem. And when Moses gone up inna hill gone pray, dem turn round pon di jewelry and dem and mek a tribe. Di jewelry weh dem him have, God him love dem wid dem jewelry. Dem just start worship di jewelry. A same so di Bible seh fi true. Yuh just start and mek a idol in form of a cow and mek up. Yuh see how long Moses up inna hill deh, man. And dem tek off dem jewelry, dem deh something and raw born gold, yuh know, man, and silver, yuh know, and brass and whatever. And dem start to. As a pastor of your church, yuh know seh, no joke mi a mek, yuh know seh no, serious thing. Yuh know seh nobody nuh perfect. Yuh don't have to be perfect for God. People going to make mistake. God will make yuh perfect. And people are very hard to lead. That's a position really I wouldn't want to be in a leading position. Because you have so many different mindset, temperament dealing with. And everybody see life different and have a view of how they want to do things different. And probably a lot of people who don't want to go with your vision. Would you reach at a point where you might cuss too clot? No. If it's necessary? No, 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 no. I wouldn't do, I mean, there'll be some transformation with me. Mi a change some attitude weh mi have. Yuh understand weh mi mean? A by out inna di valley of decision right yah so now. And down inna di gulf of decision, why mi led away by certain attitude, pick up certain attitude, and yuh call it habit, right? But otherwise, di goal still live deep down inside of mi, what I would really would do and could do and want to do. But what I'm saying, my thing would be so different. It different till everybody love it. Everybody woulda love it. Because no slackness inna it, cleanliness inna it. Just come nuh, man. Come nuh, man. Mi nuh want yuh money, Papa. Wi a go try change di world. It's when God realize weh yuh a do. Lick some miracle. Him lick some miracle pon di good side, dis bwoy. I believe most, I'm not going to say most, but some man or woman weh go, dem go start a church. I see where they was zealous, overzealous about the feeling that they have, and a lot of them even say they are called. God called them to do such and such and such and such. Yeah. But my thing is, when mi think about all the time, if it's one God calling all these people to start a church, why there is so much different confusion? Hold on, let me tell you. Would that one God want people to be confused, don't know what to believe, where to go, or which denomination dem should join? Let me tell you this right now. I just can't work with that. Let me tell you this right now. Let me tell you how exactly how it work. You know why it not working? 'Cause a whole heap a dem a tell lie. Seh a God call dem. God nuh call dem fi do nothing. A money dem him want fi go build one big house and buy car gi dem son and dem daughter and dem wife and dem gyal. If you are called by God, yuh nuh haffi tell nobody seh God call yuh. But mi seh likkle while. If yuh, okay, let mi tell yuh something, seh. Yuh think seh David inna himself did know seh him coulda go fight Goliath? No. God see who wi conquer Goliath. Yuh think seh Moses him believe seh him coulda lead di people from Egypt? No. Him a tell God seh, "God, a nuh mi fi do it, because memba seh mi nuh know, mi seh mi kinda stuttering tongue." Yuh think seh Jonah did know seh by himself him coulda go a Nineveh? Him know, him never know. A God call him and send him. Yuh understand mi? So, when di whole thing work out deh so now, yuh hear somebody must seh, "Oh, I was called by God." Dem tell yuh seh God call dem, but God nuh call dem. Di same Bible tell yuh seh, yo, inna di end somebody a go seh, "God, remember seh mi cast out devil and mi call down fire." God seh, "Look a no man, come outta mi face, mi nuh know yuh." Now, when God call yuh, yuh nuh haffi tell nobody seh God call yuh. When yuh carry di message weh God give yuh, that's why yuh see mi seh, I go spell it out really loud and clear. Fi man, mi, my side. But if God chastise mi, mi really sorry, yuh know. But mi just nuh obedient to him. Mi shoulda go open di church as him tell mi. Go wid nothing. Yuh feel seh God did a lead yuh fi open di church? Of course, dat a mi, mi nuh want, mi nuh come up wid di idea wid miself. Him just a show mi seh it coulda happen. And mi feel seh it coulda happen. And to now, mi feel seh it wi happen. But what I'm saying, if you are called by God himself, nothing can wrong wid your design, because God, since yuh have a design, God seh, "Alright, go on wid it, mek mi see." Ooh, alright, mi show yuh something now. Mi show yuh something now. Yuh up a yuh yard deh, right? And yuh stay pon di phone and yuh seh, "Gwaan up a mi yard go cut di grass fi mi." True mi nuh see nobody deh deh, and mi nuh see no money put down pon under floor mat, mi nuh cut di yard. And nuh go tell yuh seh, "Bwoy, mi nuh cut di yard so because mi nuh know if mi a go get no pay." Mi never obedient. Yuh told mi to go and cut di yard. If I had just go and cut di yard, mi money woulda, yuh woulda come home and pay mi, 'cause yuh wasn't there. Yuh understand what I mean? If yuh was called by God, my friend, and get up and go do weh God seh, if a money yuh want, God wi mek di money come.